İnsanlar bakıp ne kadar kötü durumda bir tekne diyor. Biz tekneye bakıp hayran oluyoruz. Çünkü esas oradaki olay biz onun potansiyelini görüyoruz. Yani tekneye baktığında zaten bir son halini görüyoruz teknenin. Müşterilerle olan ilk diyalogumuzda yaşadığımız en ilginç olay bize ulaştıktan sonra teknelerine gidip ilk ekspertiz yaptığımızda biz ekip olarak teknenin son halini bilebildiğimiz ve bunu görebildiğimiz için tekneye inanılmaz bir şekilde sanki son model bir tekneymiş gibi bakıyoruz ve tekne sahipleri bu halde bir tekneye nasıl bu şekilde baktığımızı anlayamıyorlar. Tabii bizim gördüklerimizi işin en sonunda onlar da gördüğünde işte o zamanki gülümsememizin nedenini daha iyi anlıyorlar. Şu anda elimizde yabancı bir müşterimizin teknesi var. Bu teknemiz 2007 model Bilgin tersanesinin yaptığı bir tekne. Ahşap bir tekne. 32 metre fakat RPH olduğu için çok geniş bir tekne. Ana güvertede de bir master var. Toplamda 5 kabini var. Çok geniş bir salonu var. Ve teknenin şu anda yeni interior'ını başka bir arkadaşın teknesinde görüyor. Kerem ben de bu şekilde aydınlık bir iç istiyorum diyor. Tabii bu derecede geniş bir salonda, geniş bir teknede de çok olumlu sonuçlar alacağımızı söyleyince zaten bu şekilde projeye başlıyoruz. Proje toplam olarak 9 ay sürecek. Bu ayın başında start verdik dizayna. Şu anda 15-16 gün oldu. Takribi 2 ay içinde dizaynları tamamen bitirmeyi düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta sunumlar başlayacak, renderlar. Ve buna mütakiben de 15 Mayıs gibi inşallah denize indirmeyi düşünüyoruz tekneyi. Ekip olarak projenin daha hızlı ilerleyebilmesi için eskiden tamamen taşeronlarla çalışırken en azından bazı bölümleri kendi in-house olarak kullanıyoruz. Şu anda kendi ekiplerimiz paslanmaz, boya, dış marangoz, iç marangoz, tesisat ve tik içinde ayrı bir marangoz ekibimiz var. Bunları kendi bünyemizde sağlıyoruz. Diğer bütün işleri elektrik, elektronik, cam, mekanik, hidrolik gibi işleri de taşere ediyoruz. Her zaman da aynı taşeronlarla çalıştığımız için aslında biz büyük bir aile gibiyiz. Koordinasyon çok iyi sağlanıyor ve sonuç her zaman daha iyiye gidiyor. Genelde müşterilerimiz onların en özel oyuncakları olduğu için bu tekneler özellikle onların bakım onarımına çok duygusal bakıyorlar. Bu duygusallığa büyük saygı duyduğumuz için onları üzmeyecek şekilde bütün projeyi sonlandırıyoruz ve tabii bu şekilde olunca da insanı manevi olarak da birbirlerine yaklaşıyorlar ve her zaman yaptığımız bütün teknelerinde Türkiye'nin hatta dünyanın neresinde olursa olsun bütün servislerini de biz veriyoruz. Bu şekilde nerede ihtiyaç duyarlarsa yurt içindeyse hemen, yurt dışındaysa 3 gün içinde gidip sorunlarını hallediyoruz. Bizim için en büyük heyecan kötü durumda olan bir tekneyi gördüğümüzde onun son halini hayal etmemiz ve bu şekilde de tekne ne kadar kötüyse biz o kadar tekneye tutkuyla bağlanıyoruz. Yaptığımız işin son halini görüyoruz. Refit'in tekneye ikinci bir yaşam verme hissi ve bu düşünce bizi ayakta tutuyor ve güzel sonuçlar alabilmemizin tek sebebi de bu açıkçası.